Hai, assalamualaikum, welcome back to my channel. Balik lagi sama aku Ananta di sini. Dan di video kali ini, seperti yang menjadi judul, aku akan ngebahas tentang produk-produk apa aja yang aku gunakan selama anak aku batuk pilek dan gimana cara aku mengatasi dan menghadapi anak yang sedang batuk pilek. Penasaran sama videonya? Let's keep on watching. Untuk produk-produk semua yang aku beli dan gunakan ini adalah produk-produk yang aku belanjanya itu di Shopee, karena menurut aku zaman sekarang ini sangat-sangat riskan sekali kalau misalkan kita harus belanja di offline store. Hingga aku milih belanja online aja lah, karena memang ya di satu sisi memudahkan kita juga, lebih fleksibel dan efisien di waktu, dan tentunya juga aku lebih nge-make sure diri aku bahwasanya ya ini pilihan yang lebih aman lah untuk di era pandemi yang sekarang ini. Oke, biasanya pernah juga kejadian di aku sebelum anakku itu menunjukkan gejala dia batuk pilek, dia demam dulu kayak gitu. Jadi biasanya kalau anak badannya udah menunjukkan demam agak hangat gitu ya, aku langsung sigap dan langsung ukur demam anakku menggunakan termometer. Sebenarnya untuk termometer di sini rumah aku ada dua, ada yang merek Little Giant dan ada yang Omron. Nah, cuma menurut aku Omron ini lebih akurat, walaupun sedikit lebih lama ya, harus kita tempelin si termonya ini ke ketiak anak kita kayak gitu. Tapi menurut aku ini lebih akurat dibandingin yang merek satunya lagi. Jadi kalau misalkan kita udah ukur suhu tubuh anak kita bisa maintain kan, kayak oh kalau dia demamnya terlalu tinggi ya kasihlah paracetamol anak kayak gitu kan. Tapi kalau misalkan demamnya masih hangat-hangat yang biasa aja atau nggak sampai 38 derajat, itu sih aku sangat sebisa mungkin menghindari yang namanya obat demam anak. Di sini termometernya ini aku belinya di Shopee, tokonya ini, dan aku udah sertain juga linknya ada di description box. Kalian tinggal klik aja description box nanti ya. Kalau anak udah menunjukkan batuk pilek itu di hari ketiga gitu ya, ataupun biasanya kan setelah anak demam baru dia setelah demamnya turun biasanya dia kayak meleran hidungnya, keluar cairan, ingus kayak gitu kan, dan menunjukkan juga gejala batuk. Nah, untuk standby menyediakan oil-oilan kayak gitu, oil-oilan yang memang bagus untuk batuk pilek pada anak. Dan aku nggak di endorse sama sekali ya sama si produk ini. Nah, ini Cesa Oil. Menurut aku ini bagus banget ya. Ini memang diperuntukkan untuk cold and flu. Kalau anak aku udah nunjukin gejala seperti batuk, kayak gitu kan, terus dia ingusan juga, aku langsung aplikasiin si Cesa Oil ini. Nah, bentuknya ujungnya roll on gini, dan tuh ini aku aplikasikan di bagian tulang belakang anak aku, dada, leher gitu kan. Dan setelah aku cobain juga dan hirup si oil ini, ternyata ini nih kayak lebih membuat pernafasan kita tuh jadi lebih lega gitu ya. Karena memang kandungannya juga 100% EO ya, essential oil, tentunya juga aman, dan ini sih andalan aku banget. Aku belinya di tokonya ini. Nah, linknya juga aku letakin di description box. Untuk harganya sih ini gak terlalu begitu mahal ya, paling sekitar 39.000 atau 40 ribuan kayak gitu, aku lupa. Tapi aku sih sebisa mungkin sangat-sangat menghindari yang namanya pemberian obat ya, karena menurut aku pemberian obat itu untuk baby atau untuk anak yang di bawah 5 tahun gitu ya, itu harus dengan resep dan anjuran dokter. Jadi kalau misalkan masih yang aman-aman aja, maksudnya kayak sakitnya itu masih yang kayak biasa-biasa aja, demam biasa atau common cold atau influenza, sebisa mungkin sih aku membuat si anaknya itu nyaman. Si anaknya nyaman karena yang namanya itu kan infeksi karena virus ya, itu bakalan hilang dengan sendirinya kok. Yang penting kita membuat anak kita tuh nyaman aja kayak gitu, dan berangsur lama-lama juga tuh pasti bakal sembuh. Nah, kalau si anak aku itu udah menunjukkan meler-meler yang benar-benar berat banget, kayak udah mulai ingusan, batuknya juga udah mulai berat kayak gitu ya. Kadang juga masalahnya yang kadang buat ibu itu ngenes, kayak kita para ibu tuh galau gitu ya pada saat si anak tidur malam gitu ya. Serba salah ya mams ya, jadi
batuk dia kebangun, terus juga kalau ada hidungnya yang mampet dia akan kebangun. Itu tuh yang paling buat ibu-ibu semua tuh aku yakin pada galau pada saat anaknya terkena batil, ya kan? Nah, tapi aku tuh punya solusi yang aku juga udah ngebuktiin ke anak aku, dan ini lumayan membantu aku banget untuk seenggaknya ini memberikan kelegaan pernafasan ya, untuk menghindari hidung tersumbat pada anak yang sedang batil. Nah, ini dia, aku pakai si Respimer ini yang dekongestan. Jadi dekongestan ini diperuntukkan untuk batuk pilek yang lumayan agak berat pada anak kayak gitu ya. Nah, jadi gampang banget ya, si anak tinggal kita tidurkan, miringkan kepalanya, lalu disemprot ke hidung, salah satu hidungnya, kemudian miringkan lagi, berbalik lawan arahnya, semprot ke salah satu hidungnya kayak gitu. Setelah aku pakai ini bahkan udah mau habis, tinggal segini kalau nggak salah. Setelah aku pakai ini, seenggaknya hidung anak aku tuh tercuci dengan bersih dari sisa-sisa lendir di hidungnya, ingusnya, ataupun sisa-sisa ingus yang mengeras, sehingga kadang hal itu yang bisa membuat hidung tersumbat pada anak. Nah, ini bahannya 100% hypertonic seawater, jadi ini adalah 100% bahan alami juga ya mams ya. Ini dari larutan salin air laut. Jadi sebenarnya sih bisa buat sendiri ya, cuma aku nggak jamin steril atau enggaknya kalau kalian buat sendiri, karena aku lihat-lihat sebelumnya di Google sebelum beli ini, aku lihat di Google, di YouTube banyak yang bereksperimen untuk membuat larutan salin sendiri, cuma aku takut karena takutnya nggak steril malah bisa membahayakan dan juga nggak tahu gimana kadar komposisinya. Nah, jadi aku gunakan ini kurang lebih sehari itu bisa 2 kali pada saat anak aku sedang mengalami batuk pilek yang lumayan agak berat ya, yang sampai membuat hidungnya tersumbat. Dan ini aku juga beli ada di sini, dan kalian sekali bisa cek aja deskripsi semuanya produk yang aku sebutkan ini aku belinya di Shopee, kalian bisa cek aja. Nah, selanjutnya untuk menjaga ya, itu kan terpenting adalah setiap hari aku itu harus bersih-bersih. Setiap hari aku tuh harus mastiin ruangan yang ditempati sama anak aku itu steril, bersih dari debu, dari kotoran, dari virus dan bakteri kayak gitu ya. Nah, virus bakteri kok bisa tahu sih bersih dan aman dari virus dan bakteri? Emangnya pakai apa gitu ya? Nah, aku menggunakan disinfektan itu dari Eagle brand ya. Nah, jadi produk ini tidak menggunakan CFC sama sekali, jadi beneran aman. Dan ketika kita udah semprot ruangan, yang paling aku suka adalah harumnya. Kenapa? Harumnya ini harum minyak kayu putih, karena dia Eagle brand, jadi mungkin kalian tahu ya, minyak kayu putih caplang. Nah, harumnya seperti itu, jadi bener-bener kayak ngelegain pernapasan dan enak lah buat dihirup, dan aman juga buat anak kayak gitu. Nah, biasanya setiap hari aku selama anak aku bapil, tapi sebenarnya ini nggak selama anak aku bapil aja, harus semprot-semprot ruangan. Nah, aku beli ini di sini tokonya. Kalian bisa cek aja, linknya ada di description box. Dan setelah aku membersihkan kamar aku, membersihkan udara dari virus dan bakteri kayak gitu ya, aku juga nggak lupa untuk mengepel lantai kamar aku dan memastikan juga di lantai itu aman dari bakteri, kuman, dan virus. Aku mengepel lantai dengan menggunakan Dettol. Nih, sebenarnya setelah aku ngepel lantai dengan Dettol ini, setelah anak aku batuk pilek ya gitu, jadi kayak pelajaran juga sama diri aku sendiri, harus lebih bersih-bersih lagi, harus lebih steril lagi ruangannya. Kenapa? Karena sebelum anak aku batuk pilek kemarin ya, aku tuh kayak ngepel lantai tuh pakai pewangi biasa aja, pewangi lantai biasa kayak gitu kan, nggak memperhatikan ada kandungan antiseptiknya atau enggak kayak gitu. Nah, makanya aku belajar banget untuk makin kesini harus lebih bersih-bersih lagi, harus lebih nge-make sure ruangan tempat main anak itu steril dari virus, bakteri, dan kuman. Makanya aku pilih dan mempercayakan sama si Dettol ini. Kalau misalkan kalian tahu ada
disinfektan yang lain yang aman buat bayi, yang harganya affordable juga gitu ya, dan juga produk untuk pelan lantai gitu kan, kalian bisa komen aja di bawah. Dan untuk Dettol ini sendiri aku belinya di Shopee juga, di toko ini, linknya kalian tinggal cek aja di description box. Nah itulah mams tadi produk-produk yang aku gunakan selama anak aku sedang mengalami batuk pilek kayak gitu kan. Intinya sih sebenarnya kita memastikan si anak walaupun dalam keadaan yang kurang fit, kurang enak badan, lagi batuk pilek, memastikan anak kita untuk tetap terpenuhi kebutuhan nutrisinya. Kayak anak aku tuh masih ASI, jadi aku masih gemper ASI juga. Kemudian walaupun nafsu makannya itu menurun, jadi membuat aku tuh kayak lebih lebih kreatif lagi ya gitu kan, harus kasih menu-menu yang apa yang anak kita suka, dan perbanyak juga sehat. Karena kalau misalkan saluran pencernaan anak kita tuh lancar, sehat, ya metabolisme dari tubuhnya itu juga lebih sehat dan dia akan lebih cepat pulih. So, sekian aja video dari aku mams. Terima kasih buat kalian semua yang udah nonton dari awal sampai dengan akhir. Kalau ada pertanyaan silahkan aja tinggalkan di kolom komentar. Sebisa mungkin aku akan jawab pertanyaan kalian. Dan jangan lupa untuk like videonya, subscribe channel ini, dan boleh juga follow aku di sini. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.